Nawlbia le biathimnak kan zoh lai i zahan zan ah vancungmi hna Pathian nih thimnak a pekmi hna kong tlawmpal te ka chim i tu thimnak right hi zahan ah a si i sual ai thawknak a si. Pathian nih minung a ser tikah siseh, vancungmi a ser tikah siseh, a sang bik minung chungah a chiahmi cu tu thim khawhnak a si. Ṭih a nung cemmi zong hi tu thim khawhnak a si. Zei ruangah dah a sang tuk i zei ruangah dah a ṭhat tuk i zei ruangah dah ṭih a nung tuk ti ahcun duhthimnak a petu Pathian hi kan neihmi duhthimnak nih a thim khawh i khawh. Cu ṭih nunnak cu si. A lai. Duhthimnak a san tuknak cu amah Pathian bantuk bak i zalong zalong na kan sernak si. Cu duhthimnak nih cun duhthimnak a petu Pathian kha a thim khawh i a hlawt khawh. Cucaah cun cu duhthimnak cu hiti ka chim lai i vancungmi hna a rak pek lio ah khan an kan sual. An nan sual i vancungmi cheukhat cheukhat nih Lucifer hna cu an caah hi ram ser a si. Nihin ni tiang hi Pathian nih a hrem rih hna lo. Vulei in a van thlak hna vial lawng si. Sual an tuahmi ruangah nihin ni tiang Pathian nih a hrem rih hna lo. Ni donghnak biaceihnak he an hna. Jesuh vawlei a rat bak ah khan khuachia nih an hmu i maw a thiangmi Pathian Fapa a caan zat hlan ah kanmah hrem awkah man rat tiah an ti. Zeitik tiang dah khuachia nih hin caan kan ngeih ti a hngal bak mi anmah an si. Zeitik tiang dah vawlei ah kan um khawh rih lai i zeitik ah dah kan bia ceih si lai i zeitik ah dah he ram ah kan kal te lai ti kha a hngalmi an si. Le cucu ka van langhter ṭhan duhmi cu Pathian nih minung a ser hna tikah khan duhthimnak kan pe lai maw pe lo ti an rak ceih ciami si. An ceih ciami ti kan fian khawh nakhnga hi duhthimnak hi kan pek ahcun minung hi sual ah a tlu kho ti Pathian nih theih. Kan theih ding mu. Minung kan ser ahcun kan holh lai. Duhthimnak kan pek ahcun cu duhthimnak cu vancungmi zawn an rak hman sual cu mu. Cu bantukin minung hi duhthimnak kan pek ahcun ni nikhat sual an tuah kho ti zong Pathian nih hin a theihmi si. A si ahcun zei ruangah dah a pek ti ahcun tu ka chimmi kha cu minung nih duhthimnak cu ni nikhat ah sual ruangah an va hman sual a si ahcun zeitluk in dah kan sermi minung hi kan dawt ti langhternak ah Fapa Jesuh in ka khamh te lai ti hi Pathian nih vulei ser hlan in ai tinh ciami a si. Vulei ser hlan ti mu. Bible ca na rel paoh ah vulei ser hlan timi biafang na hmu lengmang lai. Cu vulei ser hlan timi Pathian biafang te Bible biafang te cu nai fian ta lo ahcun Bible ca fian awk a ṭha lo. Le cute cu tuah le ka van kir ṭhan ta lai i cu duhthim khawhnak cu a ṭha maw ti cu a ṭha tuk a sang cemmi si. Asinain na holh lai ṭih a nung cemmi zong cu cu duhthimnak ṭhiam cu si. Zeicahtiah ahohmanh nih an control lo. An control lo i na hman thiam a si ahcun Pathian nih aan ser khawh cang tlamtlinnak a si. Hman thiam lo a si ahcun Pathian nih i ṭhialnak tiang a chuahpi kho tu thimnak si ti kha van chim tak lo i kha zoh law Adam le duhthimnak tiah kan ti. Adam le Pathian nawlbia kan zoh lai. Adam le Pathian nawlbia. Hi duhthimnak hi atu ka chim bantukin vawleipi nih nihin ni ah a duh cem mi cu zei dah si ti ahcun rai si. Ka zulh lo ka ti lakin Pathian nih minung cu ahohmanh uk lo dingin a rak sermi a si. Kha sermi thil vialte uktu ding a rak ser ti. Minung uktu dingah zeihmanh a rak ser lo. Minung nih kan duh lo cemmi hi uk si. Zeidah kan duh lo cem? Uk ti. Cu zei ruangah tiah Pathian nih minung rak ser lio khi mah hin zalo te independent a rak ser caah minung nih kan celh lo cem cu uk si. Le vawlei cung hi ka khuaruahhar ngai si cangmi cu Hi right hi duhthim khawhnak kan right hi hman thiam lo ahcun sual karh chin lengmang ko. Vawlei cung i right a san chin lengmang hi sual karhnak ding caah chan ṭha cem a si. Thong ni le hlei kha US ah thong chim ah ka kal i Hillary Clinton le atu Donald Trump an i chuh lio te kha si. Siangpahrang hal ka tei lai tiah na ruah tiah ti Trump nih tei lai tiah ruah tei zong tei si lo ka duh fawn ka ti. Ziang ti Hillary Clinton nih bia chimmi te ka ngaih i an phaisa dollar ah Pathian kan i bochan timi te ka rem lo. Chim bia chim cu mu. Pathian kan i bochan ti lengmang si lo minung hi mah le mah i bochan ding si. Le Hillary Clinton kha tling selaw an phaisa i Pathian kan i bochan timi kha phiat an timh cu. Le cu tluk cun minung i bochan duhnak lungthin kha an chim ṭha an lo cu mu. Asinain belte pakhat te khuaruahhar an zoh lo. Obama lio ah khan zeitluk in dah minung duhthimnak le rai kha usa a pek tiah cun khuaruahhar ngai simi cu American Hluttaw nih khan dawh zeidah an ceih tiah cun a cho pawl khoika dah an zun an zun lai ti ceih cu. America mi TV a cho cu zun an ceih cu ti. Kan nih ca biapi lo tak ti. A biapi taktak an si. Zei ruangah tiah cun pa cu khoika dah zun ding? Pa zunnak ah teh. Nu cu nu zunnak ah. Nu zunnak ah pa kala cun kan thei lai cu kan ti kha. Asinain a chok kha khoi khan zun lai Kar ka khuaruah vulei cungpi ram rum bik ana nei bik kan ṭihzah cem American pi nih homeless pawl tam tuk an America ah mi le mu sifak ei ding nei lo mi tampi an ceih bak lo. Homeless pawl le rian nei lo mi nakin zeidah zeidah usa pek cang hna a chok bak. Cucaah cun zeitin kha an ti ti ahcun meeting bak ah an ceih i ziah nu a simi cu nu zu cun nang ah zum selaw pa a simi cu pa zum nang ah zum ko seh ti bak kha si le an duh lo. Zei ruangah nu si kha pei a duh lo i pa ka si ti ai ti cu nu le pa zum nang zum seh ti ko. A cheu nih zei ti ka si ti zongah pa cu si ko lo ti an i el i bia an chat kho bak. A donghnak bik ah Obama nih chat seh ti si. Ka rel ka thin ma ha ma kho lu minung rai usa te mu. Mah cu an Obama nih bia chim lai tiah ti le kan ngai zeidah chim tiah cun kan nih America ram cu zalong tein mah a duh ning te khuasak khawhnak ram si. Ahohmanh nih by force in ti khawhnak ram si lo caah. Tile kan ngai ko la zeitin ti sung pe tuah tiah hei pa hi ti le a thiam ve cu ti hin ti. Nu ka si tiah ai ruat mi nih cun nu zunzunnak ah zum selaw pa ka si ti ai ruat mi nih cun pa zunzunnak zum selaw a hau dah rai nei chen a chok ko. Ani cu an duhnak ko zum ko. Nu ka si ti ai ruah ahcun pa si zong an le nu si pei tu cu nu si ti nu si dah ko. Ka chim duh cu tluk cu dong vawlei hi hin right hi usa cu kha cucu minung sinah ka rak pek ahcun si lo maw? Minung hi sual an tuah te kho i nawl an buar kho ti hi Pathian nih hin a rak hngal cia mi si ti kan rak sa lai maw? A si cu zei ruang dah pek te si lo maw? Cu ka chim ang si cu. A ṭha hna lo, a ṭha lo hna lo ti. Cun zei ruang ah dah a pek? Pathian nih minung a ser tikah hin robot bantuk a si lo maw? Amah duhnak tel loin remote control in tuah ding a sermi si lo. Pathian nih a duh cemmi cu dai. Nangmah duh thimnak he amah na thim dingmi si. Hallelujah. Zan ah a chim cang. Vancung ah khan atu vancung mi aho dah tang? Anmah duh thimnak tein Pathian a thim i a bia mi lawng an tang. Aho dah tang? Anmah duh thimnak in Lucifer mu a zul ve mi. Cu zei ruangah tiah zei ruangah cu duh thimnak rai cu a pek ka chim kha. Ahohmanh nih ni donghnak biaceihnak ni ah Pathian hi kan mawhchiat khawh lai lo. Cu rai cu a kan pek si cu. Kan hawipa nih Pathian nih minung control khawhnak remote control ka pe si lo ka duh ti. Zeitin ai tuah nak ka ti le vancung sang nawn in ka ṭhu dah le pa pawl nupi le vuak hmangmi zuri hmangmi khi an van bek tim hna bak ah khin pause ka hmeh lai. A rak control na pause ka hmeh lai. An cawl ko le dir pek. Ni thum hrawng thil ka chiah hna lai. A za sang le khin peli he ne ṭha lai cawl ko ṭha te. A thawng that sau deuh mi paoh cu ka si kip thluahmah hna. Sia sia pa zong si kip hna te na. Thawng that sau deuh mi paoh cu ka si kip thluahmah ko hna. A ka neng deuh mi cu ka ti thluahmah hna. Thawng tha cim sau deuh paoh cu ka nek thluahmah ko hna. Nuam tuk lai. Pathian nih minung kha bantuk cu lo maw remote control na hei control khawh phun duh caan ah hei off duh caan ah hei off ser lo cu. Thingthei ei lai zong ah siṭawk a hmet lo. Zei ruangah kha duh thim khawhnak kha minung ah pek mi si. Cucu amah bantuk paknak sernak a si. A si cu kan zoh lai ka chimmi te kha Adam le nawlbia kan zoh lai Pathian nawlbia. Kha Evi le Adam cu a ser hna i zoh lai i cu a sermi hna tikah cun nawlbia hi Moses sinah pekmi nawlbia le Adam sinah pekmi nawlbia pahnih lawng a um. Mah cucu Rom dal nga chung a ṭialmi ka mu. A si cu kan zoh lai tu sa kan cawn lai i Judah le Gentile thleidan le biakam hlun biakam thar tu sa ka chim thluahmah lai i catiah a hleice Baibal ca sawm tampi nan si. Ka chim bantukin lungfim lawngte nan si. Kha a si ahcun tu kan chimmi chungah khan Pathian muisam keng kan timi cu aho kan ti ti ahcun Jesuh Khrih ti Evi le Adam kha Pathian nih a ser hna i Eden dum ah a chiah hna. Cu Eden dum ah a chiahmi hna chungah khan sual an tuah hlan ah Evi le Adam chungah tuaini ka van chimmi Pathian muisam keng kan timi Khrih kha thlarau in a nung. Evi chungah Khrih thlarau a nung i Adam sinah Khrih thlarau a nung i cucu Pathian nih Adam sinah thingkung vialte hi a dihlak in na ei khawh ko tiah Pathian nih nawl a pek i sermi thil vialte hi na uk dih lai i na zohkhenh dih lai tiah nawl a pek tikah Hna zoh lai i hi vialte thingkung a sir i a chiahmi hi taksa an nunnak ding ca ei ding si. Zei ca tin? Taksa ca tin. Atu i kan chimmi thingkung hai kan ti bantuk vialte na na ti vialte kha an taksa ca si. Cunak i a thuk deuhmi pakhat cu ka zul dum laifang ah Pathian nih a chia le a ṭha hngalhnak thingkung le nunnak thingkung a chiah. Kha kum zeizat? Kum hnih kong na theih dah maw? Kum khat kong lawng na cawn peng cu. Kum hnih a chiahmi si. Cucu zei ruang ah dah kum hnih cu a chiah ti kan dawi dingmi si. Crusade kan tuahnak ah pakhat nih bia ka halmi cu sazapa zei ruang ah dah Pathian nih Eden dum ah khan khal thihnak thingkung kha chiah rengreng? Ziah ka ti le chia la sile ei ding tu lo. An ei lo ahcun sual lai. An sual lo ahcun thi lai. Amah cu ziah siah Ha? Mon? An thi lo ti phan sa ha. Thi hrimhrim na se te. Sa tha thlennak sa. Hman khawhnak ding caah kha na hei zoh lai zoh lo. Zei ruangah dah hi thingkung pahnih hi a chia ti kha tamcem ti kan ruahmi cu duhthimnak an neih caah ti atu nan chim bantukin an duhthim hna seh hei ti bantuk ma ti a sia chia hna sala thim lo le sual an thim lo si ta. Thithai kan siang ve lo le. Ka chimmi cu ka biahal mi te ma lo. Ka chim cu zei ruang tiah khin dah kha thil thei khi a chia ee timi si. Ka chim cu kha hi hei tuak ko. Atu biahalnak ka tuah bantuk khan thil thei cu um hlah sala ei ding um la ma? Nu kan ruat na te. Ei ding um lo ahcun an ei lo cun sual lai maw? An sual ahcun thi lai maw? Ti hlah ti. Sual um lai lo ti kan ruat ti. A ka chimmi si. Zei ruangah dah a chiah timi kha a um. I thim hna seh, thim hna seh a ti ruang zong a lo. Zei ruangah dah a chiah ti ahcun ka zo kan i lakin Pathian nih a chiahnak a ruang cu thihnak, nunnak kan hngalhnak hnga ding caah a si. Kha hngal dah lo. Cu a si cun thingkung pakhat kha a min ah zei na si? Thihnak thingkung. Fiang maw? Na nei ahcun zei? Pakhat te. Nunnak hi nunnak hi taksa lo cu lo mu. Taksa ca a nei dingmi thing cu zei? A hriam thing kha. Atu cu zei? A lai thing cu thlarau lei thihnak nunnak tiang a si ti chim ka duhmi si. A si le kha ngai lo. Kha zo thihnak kan ti ka zo lo mi lakin zara ka chim cang kan kan zo lai ka zo lo. Pathian nih Adam sinah nawlbia pek i thingthei hi na ei hrimhrim lai lo. Kha asile Adam sinah pekmi nawlbia si lai. Na ei lai lo ti. Nawlbia maw hmasa sualnak? Anang cawn kha. Ha? Zeitin eh? Vawlei ah sualnak hmasa lo. Na ei lai lo timi nawl bia um hlan ah dai. Sualnak timi Satan kha a um diam cang. A thingkung a chia ruangah sual a um si lo. A si thla maw? Sual a um cangmi tu kha dai. An theih khawhnak hnga symbol ah a chiah piakmi si. Nan thlai mu si. Ha? Oh, ha, ngai lo. A thingkung um lo zong ah zeidah um? Thihnak timi sualnak hi a um diam cang. A thingkung kha zei dah chia? A hmelchunhnak ca an theih khawhnak hnga a chiah piakmi hna si. Ka zoh cucaah thihnak thingkung cu Satan hmuhsaknak a si. Nunnak thingkung ta Jesuh a thiam maw? A si ha zo Pathian muisam kan timi kha ho Khrih ti a si lo hi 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 an taksa ca an ei ti a fiang kha a si zo Jesuh Khrih an chung um lio ahcun Thlarau nunnak thingkung a simi Jesuh kha an rak ei. An rak ei ti thil fiang ah an ei caah an chungah ummi si. Cucu a hmanthlak hi chiah piak hna si. Nunnak thingkung Eden dum a um lo zongah Jesuh um cang. Fiang maw? Thihnak thingkung Eden dum um lo zongah sual a um cang. Cu a um cangmi cu sual a si ti an hngalh khawhnak hnga ding ca tuah a hmelchunhnak in a chiahmi a si ti kha zeitik hmanh na thil lo. Mah kha na tlaih lo ahcun cu ka chim cu capo si lo Genesis in nai fian ti lo ahcun hihi Bible sianginn ah cawn a si lo. Nan kai cio kan kai cio. 96 December ni 24 ah zu ka ritnak in mi caw holhnak in zu ka ritnak ah Pathian nih a ka ui Pathian dawtnak a thei. Bible siang kua sarih ah ka lut colh. Mah cucun thong hnih le paruk ah MTA thesis ka ṭial lai ah Pathian biathli tu kan chimmi hna hi Judah hi zei a si Gentile zei a si ti hi ka pianthar hnu kum hra hnu ah Pathian nih khan ka si. I thesis ka ṭial lai te ah khan first priority, second priority, third priority, 1, 2, 3 number ai ka te. Mah kha kha BTN kum khan na ka kai bakin kei thawng chim lai thawng chom le. Thawng khan na chim tikah Bible ca hal mi tam tuk ka pi chim kho lo mi. Ka hei le hna zong ah keimah zong kai chim lo ti tampi. Cucu siang kai ṭhan duhnak lungthin te kha ka ca mi siang ka kai ṭhan tikah BTN ka nih siang ka kai ṭhan vialte ka ca dih cu carelnak le Bible carel ka rak tam deuh cu. Cucun MTS ka ṭial lai ah khan Law and Grace timi kha keimah nih tla kai ta. Based on Galatian Roman. Mah cucu kan siaci pa nih zei ruang ah dah ṭial na duh tiah ka hal i kei cu evangelist ka si lai caah khamhnak kong cawnpiaknak ah nawlbia le velngeihnak he zeitindah a kal ti hngalh ka duh caah a si tiah ka ti. Zei na base na tuah lai ti le Galati le Rom. A si ahcun nangmah na holh na lai holh te bakin Rom le Galati khi thlacam bu voi 100 na rel lai ti si. Mah cu bak cun Rom le Galati thlacam bu te voi 100 ka rel. Cu hnu ah cun Rom nih zeidah a chim, Galati nih zeidah a chim ti kha ka fiang. Mah cu kai lawm ngai mi cu ti pakhat ah ka i thusim na ṭial dingmi online chim ah ka ti. Rom dal khatnak ah zeidawm dal hnihnak zeidawm ti ka chim ti. A khuh ṭhan i chim ṭhan a ka chim voi thum tiang ka chim ka chim khawh dih. A khuaruahhar tuk he kan siasin pa le chim cang. Hi tluk in na hngalh ko cang cu ṭial hau ti lo a dang na ṭial la ti. A dang tu kan ṭial ter hoi lai. Kawlram deuh thawhkehnak le ṭhanchonak ti kan ṭial ter ṭial. Asinain zeidah kai miak ti kha khan Pathian biatak kan. Zeitin khan misual hi Pathian a rak khap ti mu. Judah ko kan si Gentile kan si zeitin kan zong khan ti mi vialte kha Galati le Rom bak khan mah cu hnu i Bible ka rel ah hin Pathian thawng in ka relmi Bible ca poah hin ka buai. Zeiruangah hi cauk nih hika he a sawh le hi cauk nih hitin a rak si le ti kha hngalh khawhnak tawhfung ka pek. Le ka chim ka zoh lai ka zoh lo. Asiahcun nunnak thingkung cu a hung saknak Jesuh Khrih ti thihnak ah Satan ti asiahcun a thingkung a um hlan ah zei a um cang? Sual a um cang i nunnak hrampi Jesuh zong a rak um cang. Cu a um cangmi cu an hngalh khawh nakhnga dum ah a chiahpiak hna. Zoh u, thihnak thingkung an ei hlan chung paoh kha zeidah an ei? Nunnak thingkung ta. Cu nunnak thingkung cu an taksa nunnak si loin thlarau lei nunnak. A hriang thingkung tu hi nifatin taksa ca an nunnak si ti kha van chim tak duhmi si. Asile kha zoh u, zoh lai. An chungah hodah nung kan ti? Khrih ti. Ha, Evi chungah Khrih, Adam chungah Khrih. Takpum in pum hi an si nain nun khat dawh ni hrawm cu. Te te bimu chim that te lai. Asile kha lo. Pathian nih na ei lai lo tiah Adam sinah nawl bia pe. Asile kha zoh u. Rulpi a rat hlan ah khan Satan nih rul taksa ai lak hlan ah khan hi thihnak thingkung ei lo ding timi thingkung kha Evi le Adam nih an hmu maw? An rak hmu bal maw? Hmu bal he ni chia te an hmu mi si. An ei ma? An ei lo kha an i sum ca si ma? Zan ei lo. An ei lai sa um ko an. An ei lio khan cu Khrih cu nung ko cu ta. An ngeih lio te ka si. An ngeih lo lio te kan ei te. Zei an ei lo? An chung i sualnak um kha cu an ei duh lo lo um mi si cu. Ni tuk ruangah Ṭhikal sun ruangah zei ruang an zul. ti ka. Ta ta ri lo ro tu se ka lo man te. Lek cu kha lo kha. A se an pu pek ko cu kha thu kha. Zei ruang ah an ei lo a fiang ti. Cu an ei lo cu ai ta lo. An i sum ca si hnga ma? Thi an ṭih ca si hnga ma? Zei ei lo. Rak nei lo caah khan. Ei ei lo thei lo caah. Thei e Pathian chim tu cang na. Na van i thong den ka thau kha na van ba. Ei ei lo ti thei lo ti chu chu ya chang na kha. Ei lai lo mo hi hi. Ei lai lo ti chu ko ta kha ta. Fim an duh ruangah Pathian cu kan duh ruangah. Pathian cu kan duh ruangah. An hmuh peng ko. Salama an hmuh peng ko. Ti rul rat hlan ah kan chim ti aw. Rul rat hlan ah an hmuh peng ko si ko maw? Cucu a ei zong an rak ei lo i ti a tongh zong an rak tawng lo i ei duhnak lungthin zong an rak nei lo. An rak i sum lo ti mu. Ei an duh tuk nak an i sum caan ei lo si lo cu. Kan ei ahcun kan thi sual lai tiah thi an ṭih caah an ei lo zong khi si lo. Ka biahalnak cu zei ruang ah dah an ei lo a ruang ka hal mu si. Kha Lai tahchunhnak chim lo cun fiang ko lo. Tahchunhnak ah kha zoh kha zoh lo vok rawl na pe Julia hi a nu nih zeikun ah vok rawl pek fial vok an zuar Julia vok rawl na pe aw ti ti Va ei hlah aw, ti ma? Kha a si le zu le vok rawl pek ti. A si le vok rawl a pek mi vok rawl a ei lo khi zei maw ei lo? Ha? Ei lo si ka thei ah. Vok a si lo ruangah vok rawl cu ei hmu lo ti. A si le Obi te hna cu na saram ca tum ziat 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 nan ti. Atu kan vok rawl khi ti mangṭam hrim selaw au kan pe siang. Zeiruangah mangṭam a tlun ahcun kan cat ko lai cu mu. Atu vok rawl kan pek mi tham cu ka zui te hna ti. Sikaw cu buṭhing te hna kan zui te hna. Khikhi zei ruangah dah vok rawl kan pek tikah ti? Zei ruangah dah vok rawl cu kan ei lo? Ka ngai lo. Kan ei lo khi vok rawl kan pek i vok rawl kan ei lo khi kan i sum cah si ma? Si hlah, fiang te. Nihin ni sual ka tuah lo hi kai sum cah si lo cu. Cu dok ka chim lai cu. Nihin ni zu ka din lo hi kai sum ca ka din lo si lo. Ka nu ka ṭih ca zong si lo, ka pa ka ṭih ca zong si lo. Zei ruang ah a ruang a um. Vok rawl kan pek i vok rawl ka ei lo cu kha lo. Zei ruangah tiah cun ei duhnak lungthin ka nei lo. Zei ruangah ei duhnak lungthin ka nei lo? Vok lungput ka keng lo. Na fiang maw? Vok lungput. zei lungput. Na fiang maw? A si cun zudin hi a hau ca dah i sum hau. Din duhnak lungthin a neimi caah i sum a hau mi si. Nihin ni kei nih su ka din lo hi zei ruang ka din lo? A duhnak lungthin ka nei lo ahcun i sum a herh hrimhrim lo ka caah hin. Cucu ka chim te lai i Paul nih zei ti thlarau nih a hruaimi hna caah zei nawlbia hmanh a herh lo. Ti maw? Thlarau nih ukmi hna caah cun zei? Sual tuah hlah ti kha zeihmanh a hau hrimhrim lo. A hau can a hau te lai. Sika nei lo mi hna ca paoh ah zei ruang ah tuah cun thawng an thanh lengmang. Aw sika a nei lo mi hna ca thanh lengmang. Nei hi ru le mai kha than za Tu ka chim lai. A si zong zoh law cucu vok rawl kan pek tikah vok rawl kan ei ve lo cu vok lungput kan neih lo caah a si. Ka zul lo. Eden dum ah sual a luh hlan ah an lungput cu Khrih lungput a si. Na fiang maw? Khrih lungput a si ahcun dai. Ei Pathian nih ei ding a timi kha ei ding nan hmuh. Ei lo ding timi kha ei lo ding in an hmuh i ei duhnak lungthin hrimhrim pakhat hmanh an nei lo. An nei lo ahcun zeidah sum hau? Fiang hau? An i sum zong si lo, a duhnak hrimhrim an nei lo cu. Ei khawh cu si tuk, vok rawl zong ei khawh si. Ka chim lengmang mi ramdang kan hang tlung caan rawl nei ah ka zun zun khat thum in ka suah tawn ve. Ei, duh lo bal mi vok rawl si ti. Cu nun ngai lo. Vok rawl kan pek mi ei khawh tuk cu cu. Ka zo lo. Nebuchadnezzar siangpahrang pa cu Pathian nih caw lungthin a putter i kum sarih ram a ṭam. Minung nih ram ṭam khawh si ma? Mah tu si hlah eh. Si hlah nan ti lai ti ka parliament a ṭamnak an chim hmasa hna ni. Kum zeizat? Kum sarih bak a ṭam hi. Vok rawl chim hlah ram bak zai. Nebuchadnezzar siangpahrang ah kum sarih bak a ṭam. A si ahcun kha ngai law, Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih caw lungthin a put hlan ah khan ram kha hmu tawn maw? Hmu e, hmu lo. A ṭam ma? Ai sum ruangah sama? Zei ruangah? Ṭam duhnak lungthin? Duhnak lungthin a nei lomi ca zei thil hmanh a sum a herh lo. Asinain Pathian ai ruat i caw lungthin a van neih bakin kha ram a hmuh lengmang mi bak kha a ṭam tikah a lungthin i uk cang tikah ṭam hlah a ngah lo. Ngah zei ruangah a lungthin uk cang cu kum sarih a van ṭam bak i kum sarih a tlin ni bak ah Pathian nih saram lungthin cu caw lungthin a neihmi kha minung lungthin a thlen. Lungthin thlen si mu. Asile a van thlen bakin ram ṭam ti ma? Ram ram mu ma? Ṭam ti ma? Ai sum ca si hnga? Ziah ma? A duhnak lungthin kha a nei ti lo. Thil kan timi hi a har ma har lo ti hi zei dah a nei? Lungput nih neih si. Asiahcun rul a rat hlan ahcun an lungput cu aho lungput? Khrih lungput si caah Pathian nih a chia timi cu a chia. Mui a timi cu mui, ceu timi cu ceu. Thihnak a timi cu thihnak bang an hmuh caah an lungput le an hmuh ning kha an chung i a nungmi Khrih lungput kha si. Cucu thei ei ni bang nan thlau dingmi kha si. Thei nusak ding kha mu. Cucaah kan zoh lo minung hi a har ma har lo kan timi hi zeidah a um ti cun lungput si ka ti kha. Pakhatnak ah na nunnak i rem ding in na lungput nai rem hmasa. Hallelujah ti kut thlir voi sarih ang i har ma? Har har lo. Har la ti. A chei lo in tuk tak. An hawipa nih siangpeng ti la hawi na crusade ah voi sarih aa um ve ang maw? Um la lo ti van that ka ra. Zia. Zia voi sari au cu na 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 chei lo a chei bak. Foi lo lo fo na kan ham te. Ka tua har lo cu ku thei khi hallelujah hallelujah ti voi sari au cu foi te ko te la. Ah cu mah a lungthawh te si lo i nek chom na bang kan chei bak ko ti. Asia cu na pom cu na pom ko ti ka ti la aw mah lungthawh caan hi a ka pom ko ai lungthawh ve lo voi sari ana thu ko hi ka chei lo ni ka ti hram asia cun ana in fial lo caan ah hin nangmah lungthawh tein kum khat ah voi zat na au ka au lo ka minung cu ka zu a har la har lo ti ti ka da um lungput ah Hallelujah au a ṭha tuk timi ca cun zei a fawi voi sa in ko thil zei thil ti zong kan thei lo hiti hi ko si hi ko mu asan a herh lo timi ca cun zei a har ning kho so minung kan taksa hai zei lungput ka si cu cu si zong lo mah cu bak cun rul a rat tikah kha zoh lo Zei ruangah dah kan zoh lai i Adam le Pathian nawlbia cucu Pathian nih Adam sinah na ei lai lo ti mu na nan si lo ti mu mah kha ti ah khan Evi kha ser zong si rih lo ka zo lo sermi vialte lakah rul hi a zer bik ka sermi vialte lakah dai rul hi a fim zer bik Zer lawng si lo cu zei? Oh, fim zer. Fim zer in ṭih tuk tak. Hruh zer hin si ko lo. Zei ruangah sa kan zer kho lo kan theih colh na. Fim zer hin an thlam. Mizo holh ah khan a fiang kho tuk le. Thil siam zong zong te ai in rul hi a fim ver ve. Fim zer. Falam ah cu tak te ko le thong ni tak ko pahra hrawng hra Falam pawl in sia ani ki chu kon tu lam zia a hrok te ziak si hrok te cu te Falam pawl nih khin a hrok hrok tuk a det te tuk ti khi a sau tuk ti le hrok te hrok pawl tuk det te ti ka hrok te ti le a hlim kho tuk Kha fim zer bik. Zia rul nih hin Adam a fuh lo. Ah. Ka hleng ko la ti thei te. Zia nu pio ka hleng ko la ti thei le ma. Khi a chungah khi a chungah um caah. Eh ni zong sum de ko sta. Oh ka zo hi Adam zai. Na ei lai lo, na ei ahcun zei? Na thi hrimhrim lai tiah Pathian nih direct in a chimmi pa a si. Na thi lai lo tiah rul nih a ti zong ah zei? Ka thi lai ti a theih tuk. Cucu ka hlen kho lai lo ti hi a hngalh caah Adam fu loin Evi a va fu ve nak a ruang cu a fimzernak nih cun a ti lo kha Kuat khat Timote dal hi cang hlei hi. Lo kan rel ta lai. Mana nu nih kan rel piak seh ma khat te. Te khan bit bit za la te. Ha. Mana nu kan rel. Ha? Kuat khat Timote dal hi cang hlei hi. Kha kan ngai lai. Hlen khawhmi cu tik si lai. Cun kan Pathian sin i kan i lawmhnak zong a dang a um rih. Kan hnabei hi na sei cia lo. Khi bak hi iang hi lak hi. Oh. Oh, iang hi mana che. Pala ngai lo. Hlen khawhmi cu Adam kha a si ṭung lo. Aw, ka ka duh si ka zei ti? Hlen khawhmi cu Adam kha a si ṭung lo. Fiang maw? Nu kha pei a si i Pathian nawl cang. Ruat kha zei ruat dah pa cu hruh lo. Ka hlen kho lai lo ti cu a hngalh cu ta. Na thi lai lo ti zong ah teh Pathian bia direct ka theitu nih cun ka thi lai ti a hngalh tuk. Ka zawn aw mihrut hmanh an i fianmi ah hlen khawh an si lo. Fiang maw? Mihrut hmanh khi zei an i fian tuk in na hlen kho lo. Zeitluk mifim hmanh an i fian ve lo tiah cun zei an hlen lengmang ko hna cu ta. Ziah mifim pi sipuai an tlak lengmang. Pu Sui Hing hmanh si an hlen. Lo maw? An piat hna tuk kha kan hei chim duhmi cu zei ruangah mifim mipi hna hmanh si lo maw? Thil kan hngalh fian lomi thil ahcun mihrut zong nih hlen khawh an si. Mihrut kan timi hna hmanh khi an hngalh fianmi ahcun hlen khawh an si lo. Kha zoh. Ai fiang lomi caah zei bia dah ṭihnung cem tiah cun taktak maw ti si. Zo rul a fuh le rul nih Evi fuh le zeiti Evi zoh hi Pathian nih dum chung i a ummi thingthei hi kha zoh ta a zeihmanh a ti hi mu a zeihmanh nan ei lai lo tiah an ti taktak hna maw? Zeiti? Taktak hna maw? Zeiruangah cu taktak biafang cu hman? Ai fiang lomi ca zei le ṭihnung cem? Taktak biafang si. Piang thar maw? Thar. Taktak maw? Thar ko. Ai fiang mi ca sim lai. Tak ha lo maw? Taktak maw ti le zai? Aw. Ka lo, cu zei ruang taktak cu hman. Evi nih Pathian bia kha direct in a theih ve lo caah ai fiang taktak ve lo cu. Mah cu ka zoh rul nih hin zeidah ai tinh ti te kha chim lai za lai. Lo. Lucifer nih hin vancung a um lio ah khan ka zo lo Pathian bantuk si duhnak lungthin a nei i Pathian he an i ṭhen. Fiang maw? Pathian he an i ṭhennak a ruang kha zei ruangah? Pathian bantuk si duhnak lungthin nei. Cu ruang bak ah cun Pathian he an i ṭhen. Vawlei ah an hlonh, zeidah a theih? Keimah lawng maw Pathian he ai ṭhen lai? A sermi minung zong ka ṭhenter bak ve hna. Asicun Pathian he i ṭhennak lungput cu zei bantuk lungput nei? Amah bantuk si duhnak lungthin te cu keimah zong vancung ah Pathian bantuk si kai ti mi Pathian na duh lo kan ṭhen ti minung zong amah bantuk si duhnak lungthin ka neihter khawh ve hna cun dai an i ṭhen lai ti a hngalh tuk mi si. Mah cu bak cun Evi ai fuh bak hi zei ti? Evi kha zoh lo Pathian nih thingkung hi zoh hi a zeihmanh nan ei lai lo tiah an ti taktak hna maw tiah a chim cu kei hi mi capo mi biadeih hi ngai mi rak si. India siang kan kai i di kan di ah ka va tlung i ka hawipa kha tlung kho lo tlung kho lo i a nupi ka va leng i ka hawipa nih cun zeitin sang an kual maw tiah ka kual lo le ti lo si maw an kual thi ka zum pah lo eh ka hei ti ka hawipa nih an daw rengreng ko ka ti le a ka dawt ko. Ah, ti le chuah tak la. An daw taktak maw? Ala. Taktak ti cun la si. An daw taktak maw? Ka ti le. Ka dawt rua tiah ka ruah. Zeitin thawngpang ka theih mi a um ti ta ti. A le khin ma tuk a ka theih. Kai ti kha ah an dawt tak ah cun kha kha tha wa ka hei ti. Ei um ri um ri ti la ka dawt. Taktak hi ṭihnung ngai si fian ca si. An ti taktak hna maw ti? Mas ko sun anu ko sa. An ti taktak hna maw ti la lo. Thingkung hi a zei hmanh ti cu mu. Satan nih hin zei dik dah a hlen ti te hi zo. Pathian dawtnak lunghrinh ding na hlen. Pathian dawtnak na lunghrinh cang hnu ahcun zei hmanh a um. Satan nih zei dan hal lai an dawt taktak ahcun zia hian na neih lo. Fiang lo. An dawt taktak ahcun zia na nu nih tuan tu an thi tak ti. Zia Pathian an dawt taktak ahcun na nu le na pa nih ṭhen si lo maw? Satan nih pakhatnak ah ai lak cemmi hriamnam cu lunghrinh ding khi si. Evi hi zeitik in dah a hlen lai ti Pathian dawtnak lunghrinh ding si hi. Zoh law, Evi zeiti Pathian nih thingkung hi a zeihmanh nan ei lai lo tiah an ti taktak hnga maw tiah a hal lio ah khan ti lo tiah a ka leh te lai ti hi a hngalh ciami si. Zei ruangah a zeihmanh ei kho lo cu? Zeidah hau? Pakhat te ti. Asicun ei ter a timhmi kha a lai thing ti. A lai thing in maw thawk a hriam thing in? Thing vialte a thawk hi. A zeihmanh cu fiang maw? Zei ruang dah hi vialte a thawk tel lo hi a fim ning cu. Hi vialte thingkung le mah hihi ai khat lo ti hman hmasa selaw a ai vialte kha zai hika hin um dih seh ti kha duh. Pathian nih a sian cangmi a ei dingmi chungah khan i cinnak hlah selaw a diriam hlah seh ti hi ai tinh duhmi si. A zeihmanh an ei lai lo ti an ti taktak hnga maw ti le hiti ka chim lai biafiannak a maw a Bible ca ning si lo cu. Evi nih Pathian dawtnak ai fian zah bang a leh ding si. Satan Pathian cu thingkung tampi va ser ṭung in a zeihmanh ei a siang lo tu Pathian a si lo tiah leh a si tlai maw? Pathian cu dai dawtnak Pathian ti thingkung tampi ser ṭung in a zeihmanh ei a siang lo tu Pathian a ron a le ti bak Pathian nih a kan dawt tuk caah zeiti a sermi vialte hi ei a kan sen dih pakhat te lo a kan sen lo kha kan kal te lai ti cu a theih tuk. Cucu hi vialte hi kan sen dih ti a kan sen lomi cu pakhat te lawng lawng a um an thlir ko cu. Cu a kan sen lo hmanh cu zei ruangah a kan dawt caah a si i kan thi lai a sian lo caah kha Pathian dawtnak sian lo kan chim bak ko cu. Mah cu bak cun Satan nih zei ti Evi na theih lomi thil a um lo maw kha ngai ta na Pathian cu a fair mei Ngai hi. Ziah a dang vialte an sen hna ahcun an sen ko lo kho lo. Dawt ahcun zai a dihlak in sen phung si. Sen mi hei neih thul. Sen lo mi neih thul hi aw na theih lo ning cu ti bak. Na thih lai caah an sen lo mi si ṭung lo na ti. Amah bantuk na si lai ti pei Pathian nih a hman a phan ko cu Pathian nih a duh lo cemi cu amah bantuk si kha si. A hman ko cu ta. Ka zul lo amah zong Pathian bantuk si ai ti mi vawlei ah an rak thlak cang. Biang ma? Mah cu bak cun kha ngai ta Evi kha thei a ei hlan ah khan Pathian bantuk si cang maw? Si dia. Zei ruangah kanmah bantuk minung kan ser lai, kanmah muisam an chung bak ah Khrih muisam a chia khan zoh u. Dinfelnak ah Pathian bantuk, thianhlimnak ah Pathian bantuk, ṭhatnak ah Pathian bantuk, ziaza ah lungput ah Pathian bantuk bak si zeitluk dah rak no. Ngaihchiat ding um ma? Thinphan ding um ma? Ṭih ding pakhat um lo. Cucu Evi nih mi thei sala zeitin a leh a leh lai. Ka hlen hna atu zong hi le Pathian bantuk a si ma musam tiang sa zeitluk dah lungput lai cu ta. Mah cu bak cun zoh u. Khrih lungput a thlau i eitertu rul lungput kha a van neih bak in rul lungput cu zei Pathian bantuk si duh. Mah cu bak cun thingthei cu a zoh i Pathian bantuk si cu zeitluk in dah a nuamh lai ti rul lungput a neih bak in a mit kha rul ding. Mah cu bak cun thei kha ei si. Kha ka caan a dih caah ka peh te lai i Pathian hin lo hi hi vialte ei a seh hna ti a set lomi kum khat te kha Satan nih Satan tactic pasarih tiah thawngṭha ka rak chim i vansawng ah ka zul lo. Potiphar nih a innchung i a ummi thilri vialte Joseph tongh khawhnak nawl a pek. Fiang maw? A pek lomi pakhat te zei a nupi. Satan nih zei na hman? Cu ṭhiam. Satan tactic dah Bible ca hei ka zau le pasarih mi thei le a mual ka pho la ka ka chim cu. Kan hawipa nih ai fiang tuk le sia peng ma kha tuan te nar ka chim ding si. Zia ka ti le sau tuk pe tak ka ti le nar ka hlen cu. Atu ka hlen ve cang la ti. Tu sai ka tuan le kan i khawm le va sui tham le lai khawm la ka ti le khawm ha. Piang thar chia khawm ha vai khawm le ti le inn le ma thu ko. Ruah lo bia thawngṭha ka chim lai hong lut le thu cem ah khawm dia hawi le ni la ba tak ai khawm la lo na ti tu te Satan ka ban ke. A hin tuk cang la check tin nak chim le ka thei le ka ban khen bi. Ka ban i thaw lai han Satan ka lan siam la ka ban ti le lan siam. Biakinn lai ka phan ka hong lut le lam ko ka ti. Satan in na hlen hi a tactic ti cu. Zamanu a sian mi hmang lo zei na hman. A sian lo mi kum khat bak hman ko. Potiphar sin zongah inn chung mi vialte zohkhenh khawh nawl pek te. A pek lo mi a nupi te bak kha Satan nih Joseph tukforhnak ah a man ṭhiamṭhiam ko. Ka zoh lo. Minung lungthin ah Pathian bantuk si duhnak lungthin a ra i Babel innsang dawn. Fiang maw? Mah kha bak tu du Judah le Zentile thawknak ding bak kha la lut lai. Zei ruang dah Babel innsang kha an sak ṭhan? Innsang pin kan sa lai i kan thang kan i chuah lai Pathian bantuk. Cu lungput bak cu Pathian nih a huat cemmi lungput. Mah cu bak cu vancung ring ṭum i an holh vialte kan tel. Cu tak chim cu Bible ah a kal um ning te he um ee ti kha. Mah cu bak kha lo. Ruth Evi nih mah cu bak cun kha thingthei cu a zoh tikah Pathian bantuk sin na lungthin a van neih bak tikah kha zoh lo. Rulpi hi zei ti zia Pathian nih cun an dawt taktak ahcun a dihlak in ei an set lo lo ko lo ti lo si cu. Mah cu bak cun Evi kha zei ah dah lunghring? Pathian ah lunghring cu. Ziah a kan dawt taktak ahcun a dihlak tein a kan sen tak ko ṭung lo ee ti a ruah bak a dawt thingthei cu a ei bak. Asinain hlen ruangah Evi nih thei ei. A zoh. A ei bakin Evi chung i ummi Khrih thlarau le Evi thlarau nih thei. Mah cu ah Adam a pek i Adam nih a ei vemi hi rul nih a hlen caah a si hrimhrim. A pek i a ei lai zongah ka ei ahcun ka thi lai ti Adam nih a theih tuk mi si. Zia ei ne zo a ei lo ahcun a rul lakmi ruh a sa lakmi sa a ruhpi he zungzal an i ṭhen lai. Sa Adam nih duh thim dingmi a nei. Zei le zei? Pathian bia le a nupi bia. Pathian bia cu zei? Ei hna. A nupi bia te ei ve ei lo ahcun zei? Zungzal kan ṭhen lai hi. Cucaah Adam nih a kaltak. A pa Pathian kaltak in a nupi he pumkhat an si. Cucaah pa nih a nu le pa kaltak lai nupi he pumkhat an si lai. Ṭhitum nih a kan rel le a sullam zong tak. Si lo maw? Puai tuah bang ah pakhat an si cang. Cucaah pa nih nu le pa kaltak lai nupi he pumkhat si lai ti amen kan ti le puai nih le nu kha nu le pa sin kan va dawh rian pa sin ka zul sullam zong kan thei lo i kan theih lo zong ni thei hoi lo sullam theih lo ti caan cu kan thei lo ti te thei kha cu cucu zei a si ti ahcun Jesuh Khrih hmuhsaknak a si. Rom dang ah ka zoh te lai. Adam cu a ra lai ding Jesuh Khrih i a hmanthlak a si. Efesa dal nga cang 13 ah pa nih hin a nu le pa kaltak lai i nupi he pumkhat an si lai timi hi thlarau lei biathli chimnak a si Khrih le Khrihfabu kong chimnak a si ti ṭha te ko si Mah cu a chim cu Genesis ah thlarau le thlam biathli na hmuh lo ahcun a Genesis nai fian lo ahcun biathlam zeitin nai fian lo kan hawipa nih sia kan biathlam hna cun ko seh ti la ziang ti la ka rel hmanh ah ka mang chia ti bia ti la nu pasarih he ti ban ki pahra tu tam tuk le a ka leng kha sia na ti lai ti la hol cha thang chang ti.